Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Al-Fatihah binatil qabul tamami kulli suli wa ma'mun wa salahi syana zahiran wa batinan fid dini wad dunya wal akhirah wa ila hadratir rusul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li ashabil kiram. Susan Sayyid Muhajirillah Ahmad bin Isa wa Sayyidina Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'ala wa Muslim wa Furim Suma Kutubul Ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Suma Kutubul Ahwal Abi Yazid Al-Bustam Suma Kutubul Magham Syed Syabdu Qadir Al-Jailani Suma Syed Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Suma Syed Muhammad Arsyad bin Abdul Al-Banjari Suma Suhaib bin Hadir Salam Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Usuli ma Furim Suma Larujim Syekhina wa Ma'allimina khususan la ruhi Syekhina wa Sayyidina Syekh Abdul Syukur ibni Badrun Usuli Mafrim Sumlar Syekhan Sayyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sukumpul Usuli Mafrim Sumlar Syekhan Syekh Ahmad Zaini bin Tarshin Usuli Mafrim Sumlar Syekhan Sayyidina Syekh Ahmad Sya'alani Tayyib Usuli Mafrim Sumlar Syekhan Sayyidina Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Usuli Mafra'ihim Anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa ya'lana darajatihim bil jannah وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين ورضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالشفاء والعافية والغنيمة لنا وعن والدنا خصوصا جميع مشايخنا في محد العالي جميع مشايخنا في محد دار السلام تفريج كروبهم وشفاء مرضهم وقضاء حوائجهم من خيار الدنيا والآخرة بتيسير كل أسير على هذه النية ولكل نية سلفنا الصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير برية شاء الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة بالنار وكما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Seperti biasa alhamdulillah masih di hari tasyrik lah kita. Pada hari ini kita alhamdulillah masih bisa berkumpul lah, bersilaturahmi, saling bertegur sapa, dan alhamdulillah pada hari ini kita sekaligus meneruskan kembali kajian bulanan kita. Untuk ulunnya bulanan lah, tapi untuk hari-hari Sabtu mungkin kada ada sempat ada jeda lah, ada saat libur lah kada ada lah. Jadi alhamdulillah pengajian kita Sabtu ini alhamdulillah terus bisa terus kita terus menerus lah kita kecuali di bulan Ramadan. Jadi kita ada kajian tafsir di sini, alhamdulillah kita ada penawar bagi hati, ada amal ma'rifah, dan ini yang kita bahas kali ini nih ngarannya kalau salah seorang guru ulun ngaran sidin Syekh Rahimuddin Al-Bantani, sidin menyambat kitab ini tauhid sufi, sidin tauhid sufi. Dan kitab ini alhamdulillah lah ulun dijulungi langsung lah munawalatan dan disuruhakan untuk membacakannya oleh salah seorang guru ulun yaitu Syekh Yusuf Bahur Al-Hathani. Jadi sidin tu Syekh Muqaddam Tariqah Syadziliyah, sidin orang Syria tinggal di Lubnan, dan sidin wayah ini
ini bulik kula ke Syria sidin lah. Jadi sidin itu dosen di Al Azhar University, sidin bisi zawiyah ngarannya Dar Al Hasani di Mesir, dan alhamdulillah salah seorang warga kita lah si Jamaani itu semalam jerun bila kebetulan Syekh pas berada di Mesir elangi. Jadi alhamdulillah semalam sempat belang sudah lawada sidin lah, dan dapat ijazah Thariqah Syaziliyah serta diberi sidin tasbih. Ulun lihat lah di fotonya, kemudian diberi sidin kitab. Jadi ulun telepon soalnya diberi kitab dia aja. Alhamdulillah ulun beberapa kitab lah nang diberi sidin waktu belajar wadah sidin. Sidin dulu sering lah ke Banjarbaru karena sidin ada murid sidin di Banjarbaru. Jadi salah satu yang paling berkesan itu waktu itu kami membaca kitab sampai jam 1-an dan ulun yang disuruh membaca, yaitu kitab Adabus Sulukil Murid yang dikarang oleh Habib Abdullah Al-Haddad, dan itu sidin yang memberi kitabnya langsung dijulungi sidin dan kemudian disuruh sidin baca. Nah, salah satu kitab yang sidin bari juga adalah kitab Adabul Mufrad ngarannya, dan kami baca juga dulu di Panti Asuhan Akhlak Mulia karena sidin ke-7 tinggal di situ. Nah, di situ kitab nang disusun oleh Imam Al-Bukhari, kitab hadis tapi bahasannya tasawuf. Ada juga nang kitab nang dikarang oleh Ibnu Arabi dulu. Dan nang disuruhkan sidin nang ulun belum kawam ta bacaakan lagi sampai ini adalah kitab ngarannya Al-Haqaiq Anit Tasawuf yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Isa. Syekh Abdul Qadir Isa ini sidin itu salah seorang muqaddam Thariqah Syaziliyah yang masyhurah lah di Syria lah. Dan sidin murabbi mursyid. Ya, seperti biasa nang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, sayyidah, dan alim ulama, tokoh masyarakat, terutama masyarakat di lingkungan kita, Desa Ranggang dan sekitarnya lah. Dan yang kita hormati juga itu hadirin wal hadirat yang berhadir di majelis kita yang mulia inilah. Dan sebelum kita memulai, ulun menyempatkan waktu juga untuk mengingatkan lagi agar kita membaharui niat i'tikaf kita. Jadi bagi nang hanyar datang maupun nang kada ingat beriktikaf, berniatlah beriktikaf di masjid ini dengan hendak pakai bahasa Arab, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Bila hendak bahasa Banjar aja dalam hati aja sahaja aku beriktikaf di masjid ini karena Allah Ta'ala. Karena mulai dari kita berniat i'tikaf sampai karena kita bulik itu ditulis pahala i'tikaf. Nah, jadi pahalanya besar, jadi diniatkan i'tikaf. Nah, tambah lagi kita mendengari pulang majelis ilmu. Nah, ini alhamdulillah ya berita gembira. Tapi mudah-mudahan karena bilanya insya Allah lah, bila kena ada di antara agnia di kampung kita nang hendak memodali cetaknya, insya Allah kitab ini kena ini sudah alhamdulillah sudah ulun olahkan terjemahnya, tapi nang matannya aja karena semalam tuh ini permintaan dari jamaah ibu-ibu nang ulun mengajar di Gambut lah, di Waterboom situ di masjid di Musalla Rabi'ah lah. Nah, jadi alhamdulillah diolahkan gasan ada nang dijaga. Jadi karena bila ada nang hendak umpat menyumbang gasan mencetak kitabnya, karena insyaallah kita cetak seberapa ada nang hadir supaya ini ada nang dijaganya lah. Supaya kita meningkatkan kualitas mengaji kita. Ya kan, amun dilihat dari hadis Nabi nang ujar Nabi kun aliman, jadilah ikam orang alim, kemudian au muta'alliman, mun ya kada kawa jadi orang alim jadi muta'allim. Nah, muta'allim ini kelas kedua lah, klaster kedua nang
di bawah stratanya sedikit daripada orang alim, yaitu orang nang muta'allim. Muta'allim ini amun kita lihat dari kosakata bahasa Arab itu kan ta'allama ya ta'allamu ta'alluman lah. Sigotnya sigot mubalaghah lah. Wajan fa'ala yufa'ilu. Nah, maka berarti jelas menuntut ilmu tuh kada gampang. Menuntut ilmu tuh kada mudah gitu. Makanya ada hadis Nabi napa innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu dapat diraih Nabi ketika kita ta'allum. Nah, ta'allum ini menurut ulama itu selain daripada hadir di majelis ilmu, ini ada yang dicatatnya bepulpen, bebuku, kada kawa bepulpen, bebuku. Nah, bagi yang masih melihat lah, bagi yang kada melihat, ya umpat nang nomor 3, yaitu napa au mustami'an. Jadi alim kada kawa, jadi muta'allim kada kawa nang mengaji, belajar, mutalaah, murajaah kada kawa, jadi mustami'. Jadi orang nang hadir di majelis ilmu mendangari dulu. Nah, sudah kawa. Nah, mbah itu nang keempat atau kada kawa jua mustami hadir di majelis ilmu kada kawa. Riwayah ini sudah alhamdulillah saya bahagian daripada pengajian ulun yang sifatnya pengajiannya umum itu sudah kalau kita di sini ini khusus direkam karena bahasan kita di sini lumayan berat lah muatannya, jadi ulun kadawani kalau pena pas sinyal terganggu nah kena paget kisahnya, nah ulun ketakutan, jadi untuk spesial yang kita di masjid ini direkam. Nah, setelah kena mungkin pas sampai di rumah bisa sebelum tengah hari biasanya ulun upload lah, ulun kirim ke langit lah ke internet gitu. Nah, jadi karena bisa dilihat, bisa diulang, bisa dimurojaahi. Untuk napa? Untuk karena kita ini aturannya kita tuh alim benar sudahlah. Kenapa garang alim benar? Saban Jumat kita mendengarkan khutbah ya. Saban Jumat kita mendengarkan khutbah tapi nggak ada ingat gitu. Kenapa garang? Karena tingkat kemampuan kita kada sama gitu. Belum lagi nang taguring belum ada tahitung. Ini nang mendengarkan bastilah tuh bisa aja kada ingat. Nah, jadi karena itu karena insya Allah kita cari donatur aja julun, jadi kada perlu menabus kitabnya. Nah, jadi orang nang sayang kasihan orang-orang nang berduit itulah kada kau memanfaatkan duitnya gasan agama ya lah. Nah, kemudian kita melanjutkan lagi kajian kita. Oh, tadi Nabi madahkan tadi 3. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Kada kawa jua mengaji nih. Mendangari kada kawa jua au muhibban. Barang kita katuju lawan orang nang menuntut ilmu. Karena bila kada katuju lawan orang nang mengaji, nah ini habis sudah. Habis sudah. Fala takun khamisan Nabi, jangan jadi orang nang kelima. Patahlik, maka bila jadi nang kelima ini binasa Nabi. Nah, karena sudah alim kada, mengaji kada, mendangari kada, muar pulang lawan orang nang menuntut ilmu. Nah, na'udzubillah. Patahlik, maka ikam binasa Nabi. Nah, jadi dari sisi situ kita himung benar ketika kita sudah diberi Allah telah nikmat hidayah, diberi Allah taufik untuk kawa hadir ke majelis ilmu. Kenapa? Oh, karena pahala orang yang hadir di majelis ilmu, apalagi di masjid itu ya Allah. Kalau bahasa ulunnya kukut darau lah, bahasa Matapuranya tuh kukut darau. Pak kukut darau tuh banyak benar bulihinya. Karena hadis Nabi memadahkan diriwayatkan Imam Ibnu Majah, Nabi ini memadahi lawan sahabat Sidin Abi Dzar Al-Ghifari.
Jadi kalaunya di pagi hari nih kita memahami satu ayat aja daripada Al-Quran, maka Nabi memadahkan tu khairun laka min mi'ah rakaat. Itu lebih baik bagi ikam daripada 1000 rakaat, daripada 100 rakaat. Tapi jangan Nabi, kalau di pagi hari nih kita babun minal ilmi, satu bab aja daripada ilmu, ya'malu awalam yu'mal, diamalakankah balum kawakah ma'amalakan, itu Nabi madahi lawan Sayyidi Abi Dzar Al-Ghifari, khairun laka, lebih utama bagi ikam, min alfi rakaat, daripada 1000 rakaat, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, 1000 rakaat. Ya, namun kita hendak mencoba telah sembahyang 1000 rakaat nih bisa mau kepala lo. Bahari telah lagi jadi pendokan telah katujuban adalah setiap ada keterangan ulama telah coba menggawi pas nisfu Sya'ban di Masjid Al-Karamah, coba sembahyang nang 300 rakaat. Oh, alhamdulillah masih 100 pertama tuh masih asik-asik aja, 100 kedua tuh masih mulai sudah puyeng, nang ke 300 sudah uyuh benar angkatan rukuknya, angkatan sujudnya gitu. Karena kita kada terbiasa. Tapi orang yang hadir di majelis ilmu itu tak amalakankah, balum kawakah tak amalakan, itu Nabi memadahi lebih utama daripada 1000 rakaat. Ya, kenapa telah men kita lihat di Mazhabura telah bila pengajian tuh Masya Allah bejajal, ada kemuatan. Kenapa tadi? Ya karena orang pada-padanya hendak mengambil, menggandakan pahala. Kalau bahari ada heboh orang orang nang kau menggandakan duit, mencalok di kantong aja timbul duit, sekalinya kantongnya panjang mana di belakang dalam. Tertangkap orangnya lah. Tapi orang hadir di majelis ilmu itu kau menggandakan pahala sebesar 1000 rakaat sekali hadir di majelis ilmu. Apalagi majelis aulia, Allah, majelis wali Allah, ujar guru di Sekumpul Bahari, pahadangan pecah intalu aja tuh, gugur tuh intalu, jar. Nah itu sudah jersidin tuh sudah kada kawa lagi dari kesehatan besarnya pahalanya, masuk surga gitu. Makanya coba lihat itulah di dalam kitab Hidayatus Salikin nang Syekh Al-Falimbani, Syekh Abdul Somad Al-Falimbani sidin menakal daripada hadis Nabi, man mata wa huwa fi hadhil halah dakhalal jannah. Orang yang mati dalam keadaan menuntut ilmu, orang itu masuk surga. Orang yang mati meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, kayak apa tadi? Pengajiannya kan sekali seminggu, kan ada di pengajian lain juga. Mbah itu pulang orang garing bangjar kayak apa? Kada kawa hadir, berjalan kada kawa, umpat mendengari lewat mic-nya atau umpat melihat lewat YouTube-nya, kayak apa tadi? Nah, bila niatnya itu menuntut ilmu terus, nah maka sama aja. Ini bakal menghasilkan meninggalnya itu masuk surga. Allahumma ja'alna minhum, mudahanlah kita seberataan telah mendapatkan jalan untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala dengan cara mudah, yaitu dengan hadir ke majelis ilmu dan berusaha sedikit demi sedikit mengamalkan ilmu yang kita pelajari. Sekarang kita melanjutkan kajian kita bulan lalu tentang bahwa kita ini
membahas tentang yakin pula. Halaman 18 matannya. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-yaqinul adwamu ghaibatuka anka wa wujuduka. Nah, itu tertinggal tuh matannya telah. Tapi di dalam apa? Di dalam syarahnya tuh ada aja telah. Faqam bainama yakunu bi amrihi hanyar wa bainama yakunu bihi. Nah, itu matannya. Sekarang kita bahas syarahannya yang dibahas oleh Syekh Zakaria Al-Ansari. Nah, pajar sidin al-yaqinu al-adwamu. Yakin, maksud yakin apa? Biwujudillah. Keyakinan seseorang dengan wujudnya Allah. Itu al-adwam. Wa huwa al-adwam, wa huwa napa? Wa huwa al-yaqin, itu alaiha, maksud alaiha ala adwami, atas dawamnya, kontinunya atau terus menerusnya atau istiqomahnya seseorang itu adalah sifatun kasyifatun, adalah sifat nang kasyifah, sifat nang terbuka. Napa terbukanya? Itu ghaibatuka anka wa wujuduka. Jadi yang dimaksud dengan yakin kepada Allah adalah orang yang sudah terus menerus di dalam dirinya itu ghaib. Kadata itihi, ka akan engkau. Maksud bahasa kitanya kadata itihi lagi, kadata pandang lagi, lawan diri terus menerus angka daripada diri ikam. Jadi bahasa kitanya telah orang yang yakin kepada Allah kadada lagi tak pandang lawan dirinya sorangan. Wa wujuduka, dan kadata pandang jua wujud ikam bihi ta'ala, dengan pertolongan Allah. Jadi bahasa kitanya nih, orang yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kurnia untuk yakin dengan wujudnya Allah, itu inya sudah terus menerus kada lagi ta'itihi lawan dirinya. Dengan berkat napa? Dengan banyak itu sababiah labih itu. Maksudnya dengan sebab pertolongannya Allah. Kayak apa aja lah logikanya nih ngalih banar aja. Nah, makanya ulama bahari telah banyak menakal ungkapan-ungkapan dengan mutu qabla antamut. Mati akan dulu diri ikam jar sebelum ikam mati. Mantu makin mau kawan. Kayak apa? Rasa kada bergerak, kada kawa. Apang mahayal? Apang mahayal? Mahayal rasa mati. Mana kada kawa? Buktinya hendak makan, buktinya hendak minum, buktinya tak itihi orang bungas himong barang dulu. Tak lihat nang seksi, nang simuks, nang behinuls, itu kadang bisa kau digantungi panci gitu. Nah ini jelas terpandang diri.
Kenapa jadi terpandang diri? Embah buktinya ada reaksi, ada gerakan tadi. Makanya pajar mati akan diri mati. Oh kada kawa, aduh sama hayal itu. Lapah. Nah, nang nyamannya itu kita lihati orang mabuk cinta aja. Orang mabuk cinta, inya kada peduli lawan dirinya demi nang dicintainya. Nah, gitu. Ya hakon aja itulah jaka pondokan tuh hakon aja tuh dibuncu ngaran di asrama lah, mun berteleponan lawas, hamuk kawan mana kau goreng. Ini hakon aja bangun tengah malam, ambil paket murah, berteleponan sampai pagi. Padahal nyamuk hibak, bepurut nyamuk karena dibuncu obat nyamuk ada, teleponnya gini jaraknya pakai galang gatah. Nah, aduh paculan lagi. Hakunnya kenapa garang? Oh kada terpandang lagi lawan diri nang dipandangnya orang nang dicintainya. Jadi diikut nyamuk tuh biasa aja. Walaupun apa hibak kena bentol-bentol batis, tangan. Bakas diikuti nyamuk gara-gara beteleponan dibuncu, dikadap, hakun aja. Kenapa garang? Iya kada terpandang dirinya, Pak. Kuitan lawan anak itu kada memandang dirinya lagi. Mun kuitan talah ikam berusaha gasan apa aja. Aku gasan aku juga aja. Oh kalau pang meninggali anak mau kada aku gasan aku aja. Hidupku ini untuk diriku. Hidupku ini gasan aku aja yang nikmatinya. Nah, nang ini nih berarti kuitannya ngarannya egois. Egois. Kenapa? Karena itu pernah kejadian di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada orang tua menanam kurma. Jadi jar sahabat di hadapan Rasulullah, gasan apa menanam kurma? Orangnya sudah tua. Kurma lawas hanya di kawah diputik. Jaka ibarat kita di kampung nih batanam mangga, batanam durian. Ini nang mun kada cangkokan nih bisa nang sampai 10 tahun, 15 tahun, hanya berbuah. Nah, apa hakun bener betanam gitu? Wayah mana menikmatinya? Nah, nih orang nang tapandang diri. Jawaban Rasulullah apa? Kurma nang kita makan wayah ini itu tanaman orang tua bahari. Jadi kita tak makan. Mun menunggu kita nang bertanam kada pernah kita tak nikmati. Nah ke itu di antara nang ada istilahnya ngarannya pengorbanan. Orang tua kuitan itu pastinya berkorban gasan hidup anaknya, gasan hidup bininya. Kadang inya baju compang-camping paribasanya, baju tilasan hari-hari turun ke pahumaan, bajamur, mbah itu nang anak, wah keren, kendaraan ditukarakan, pakaian necis, berminyak harum, turun sekolah supaya napa kena mengubah nasib jati. Demi apa? Ya demi anaknya. Nah, coba pikirkan. Kayak itu tuh orang bila orang niba amal, bila orang niba ibadah, kada tapandang lagi lawan dirinya, lalu kena inya kada uyuh lagi beramal tuh, tetap beramal bukan ampih beramal. Karena inya digoibkan sudah oleh Allah Subhanahu wa taala dari tapandang lawan dirinya. Inya tapandang Allah aja lagi. Sehingga semuaan gerak dan diamnya inya kada merasa lagi inya nang menggawinya. Bukan menyatu diri lawan Allah, tapi merasa akan ditulungi
oleh Allah. Ya tadi la haula wala quwata illa billah. Yang kesama mati akan diri. Ya tadi kal mayyit biyadil ghasil ya. Seperti jenazah nang di tangan pemandian, enggak usah melawan, tasarahnya aja. Nah, ini bujur ya bila mayit. Tapi ada risiko. Kenapa ulun akan ada risiko? Risikonya ini bisa jadi jabariyah kena. Atau nang kayak kalayangan pagat kamana arah angin kasitu kita menggerakkan dirinya. Ini pun bahaya, bisa jadi jabariyah. Nah, kalau kita ahlu sunnah wal jamaah, kita menyerahkan diri kepada Allah atau dalam istilah tawakal kepada Allah, ini nang kayak jabariyah. Tasarah Tuhan aja. Napa nang dikehendakinya aja. Karena kita tahu benar nang terjadi lawan hidup kita, lawan diri kita adalah nang dikehendaki Allah dengan iradahnya, dengan muridunnya, dengan apa? Muridunnya Allah. Kehendaknya Allah. Tapi kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersyariat. Selama kita terikat dengan apa? Dengan akal, maka kadakawa kita keluar daripada syariat. Hatta itu oleh Allah Ta'ala, hatta itu kutub, hatta itu Rasulullah. Selama akalnya normal, maka terikat dengan syariatnya. Nang disuruhkan Allah, aqimis shalah wa ita'iz zakah, sembahyang, puasa. Ini kada kawa menghindar kita daripada itu bila masih berakal. Bila kada berakal lagi kada apa-apa. Ayo ha. Bila misalnya kada sembahyang lagi kada apa-apa. Atau stroke nang menyerang otak, kada sadar lagi, koma. Mun stroke, tangan kada kau bergerak, batis kada kau bergerak. Tapi akal masih normal, masih ingat lawan orang, himong dibari orang, himong napa dipuji orang. Nah, ini berarti tarikat dengan ikatan syariat. Di mana kaitannya? Nah ini. Wadzalika, dan dia sedin orang nang yakin itu terus menerus inya gaib hatinya daripada terpandang dirinya dan wujudnya. Bihi maksudnya dengan sebab bantuan daripada Allah Ta'ala. Wadzalika, nah ini sidin anunya nih. Sidin ma ilustrasiakan kayak ini. Ujar sidin bi antaghiba amma siwahu ta'ala. Dengan apa? Dengan engkau gaibkan diri ikam daripada memandang Allah Ta'ala. Jadi ya nang dipandangnya Allah aja lagi jadinya. Bukan juga limbah melihat kawan nih Allah, nih Allah, nih Allah, masjid nih Allah, alam semesta nih Allah. Nah, ini limpas ngarannya. Bapak kayak apa tadi? Kada terpandang diri, terpandang Allah. Kita rasakan ma'unatullah, pertolongan Allah. Kita rasakan taufiknya Allah, ditolongi Allah. Ulun minta ampun, minta maaf. Pian hendak berangkat ke majelis ini, hendak kedatang ke majelis ini, ke masjid ini bukan pian yang berencana pada hakikatnya, tapi nang dikehendaki Allah, nang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz bahwa hari Sabtu tanggal berapa nih? Tinggal 30. Tanggal 30. Jadi masih hari tasyrik kita nih. Ya kan? Masih hari tasyrik.
Kita semalam hari rayanya hari Kamis, kemudian hari Jumat hari kedua, berarti tanggal 11. Hari ini hari apa? Hari Sabtu, berarti tanggal ke-14. Bukan 14, ketiga, 11, 12. Nah, maka ini bukan karena rencana kita. Pada hakikatnya, itu rencana Allah. Karena di dalam ilmunya Allah, nang azali, itu sudah kena hari anu, si anu bin si anu, tulak ke masjid, menghadiri majelis ilmu, duduknya posisinya sebelah kanan daripada tihang, sebelah kiri daripada tihang, di belakang tihang, di muka, di hadapan, itu sudah ada di Lauhil Mahfuz. Buktinya waktu Nabi Isra Mi'raj, jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, rufi'al kalam. Ya kan? Rufi'al qalam. Qalam atau catatan amal baik, amal buruk yang bakal kita jalani di dunia ini sampai kena terjadi surga dan neraka, sampai masuk surga atau masuk neraka, itu sudah bertulis. Jadi bukan kebetulan kita kesini. Hakikatnya sudah dikehendaki Allah. Bujur pian bisi rencana insya Allah kan. Amunnya aku kau bangun sampai kena aku hendak hadir berjamaah, menyaku terlambat sedikit, atau aku posisi rumah terjauh kena aku limbah sembahyang subuh di rumah atau dilanggar wadah aku juga kena aku berangkat hadir ke Masjid Ranggang pengajian membaca kitab Fathur Rahman misalnya. Itu pandangan zahir, pandangan hakikat sudah dalam ilmunya Allah. Lalu kita kalau bergerak, berarti ditulungi dengan kudratnya Allah. Lalu kita kawa duduk, kawa mendengar, ditulungi dengan samanya Allah. Lalu kita kawa faham, lalu kawa mencerna, lalu kawa ma'amalakan. Samuaan itu ngarannya ditulungi oleh Allah. Tapandang ini nangarannya tapandang Allah. Bukan setiap nang kita cangang itu Allah, tapi itu bukti keberadaan Allah. Cangang lawan mikna, kaingatan ada mereknya, ada tulisannya on off-nya, al hayah wal maut. Ada pabriknya, produk anu, merek anu. Nah, keingatan lawan pabriknya. Kita alam semesta, Allah yang menciptakannya. Ini ngarannya bukti bahwa Allah itu ada. Anda walil yaqini salasu halatin. Jadi yakin itu ujar Syekh Zakaria Al-Ansari itu ada 3 hal, 3 keadaan yakin itu. Pertama bidayatun, kemudian wawasatun, wa nihayatun. Ada bidayah, ada awal permulaan, jaka bahasa kita SD, ada mutawasitnya, pertengahannya, ada nihayahnya. Nah, kalau ujar Syekh Zakaria Al-Ansari itu jersidin, kalau nang pertama itu ala min wali ilmil yaqin. Jadi amun nang pertama itu masih lagi napa menurut metode keyakinan itu 3. Ainul yaqin, hakul yaqin. Jadi ada ngarannya ilmul yaqin, ada ngarannya anu ainul yaqin, ada ngarannya hakul yaqin. Nah, ini dulu sebelum kita direkam, sebelum kita mulai ulun dapat anjuran dari guru ulun untuk disiarkan,
Itu dulu kita sudah ulun mengolahkan logikanya. Kayak apa kita membahas tentang ilmu yakin? Contohnya kita nih diberitahu oleh orang bahwa banyu tujar bila bening ada berwarna itu biasanya hambar. Bilanya hiram rajin jar. Biasanya pahit manis. Kopi misalnya. Bilanya warnanya kemerah-merahan, ini biasanya manis juga. Ngarannya sirup. Bila warnanya pena kecoklatan, agak terang, ini biasanya manis juga. Ngarannya teh misalnya. Nah ini ilmu yakin. Ilmu yakin. Pas kita taitihi nih samuan warna tadi. Ada bening, tawar, ada habang, ada hiram, ada coklat. Nah, nang tawar nih berarti nih yakin kada manis. Nang ini ada kemungkinan manis, ini kemungkinan manis. Karena ilmu ini masih lagi masuk dalam ranah zonniyah, perkiraan. Sudah ini melihat tadi ngarannya ainul yakin. Nah, ainul yakin. Lalu dirasainya samuaan. Nang bening dikinumnya bujur kada manis. Nah ini tasdiq nih ngarannya nih. Kan tadi lagi ilmu tadi mentasawurkan, menggambarkan dalam pikiran bila banyu tuh warnanya bening tuh kada manis. Lalu dikinumnya bujur kada manis. Ini ngarannya tasdiq. Masuk sudah naik ke hakul yakin. Kenapa? Saduniaan orang madahkan manis, inya kada bakalan percaya. Kenapa? Sudah dirasainya. Kopi misalnya hiram, kebiasaannya manis, tapi ternyata ada orang nang kopi itu dihudaknya aja, kada dibuatinya gula, lalu ngarannya kopi pahit, ya kan? Nah, tapi limbah dirasainya, oh ini rupanya kopi manis. Saduniaan orang madahakan bila warnanya hiram itu tuh kopi pahit. Ini ngarannya opinion publik nih, orang madahakan nih. Inya tetap bakal meyakini tuh kopi itu manis. Kenapa? Unda rasai. Nah ini ngarannya hakul yakin. Orang nang martabatnya, pandangan hatinya kepada Allah bukan lagi tingkat ilmu, tapi naik kepada dua, bisa ainul yakin. Ainul yakin ini dengan memandang alam semesta ini dengan segala keajaiban yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala, lalu hatinya ini ingat lawan Allah, ini ngarannya ainul yakin. Tapi bila ainul yakin ini meningkat, kena naik kepada ngarannya hakul yakin. Saduniaan orang kada percaya lawan Allah, wani dibunuh kah, wani dipenggal kah, inya tetap kada bakalan berubah karena inya sudah dirasaakan nangarannya cinta, nangarannya rindu lawan Allah Subhanahu wa taala. Ini kawalah kan diperoleh ini bila hanya dengan ilmiah aja kada kawal. Itu ngarannya ilmu. Nang ulun padahal ini masih ilmu. Bila kita menjalani ma'amalakan wirid, menggawi nang fardu, mulai tunggal dikitan menggawi nang sunnah. Nah ini hanyar kena mau terasai. Bila belajar aja, tahu belajar aja, tapi kada pernah menggawinya. Nah ini kada mau ini merasakan. Mun memender, harat. Wah, munya bepander, munya kisah Tuhan tuh bilang sampai pagi tahan orang sembahyang subuhnya masih mandirakan Tuhan aja lagi masih.
Nah, jasidin pabidayatuhu maksudnya ilmu yakin jasidin itu la tadumu li baqair rusul. Kalau orang nang makomnya ini, makom rohaninya nih masih di ilmu yakin, inya belajar tauhid, belajar sifat 20. Tapi teorinya aja, ada berusaha mengamalkannya. Nah, makanya ulun alhamdulillah ya termasuk di antara nang sangat ulun syukuri adalah pertama belajar sifat 20 nang Habib Usman Betawi itu ulun belajar dulu di Telok Selong. Sebenarnya nang jadi ulun tahu itu gara-gara guru kita Paman Ipin lah. Karena sidin dahulu beijazahan ingat benar pakai bis dulu lah, pakai bis kan dulu nang beijazahan Maulid Habsyi dulu di Telok Selong. Ingat lah. Hah? Pak, sebelah Kampung Karamat. Nah. Itu guru ulun, guru Sarkani kan sidin. Jam sampailah ulun nawar sedikit lah. Kenapa tadi? Sidin itu mengambil ijazah Maulid Habsyi itu dari Habib Zain. Habib Zain Al-Habsyi nang di muka di pinggir jalan aja rumah Sidin, tapi di belakang rumah Sidin tuh kesannya sedikit tuh SMA 1 Martapura. Kubah Sidin di situ. Habib Ali ini Sidin dapat ijazah Maulid Habsyi itu langsung dari pengarang karena Sidin murid daripada Syekh Habib Ali Sahibil Maulid. Nah, jadi kita bila lewat jalur guru Sarkan itu Sidin ini mengambil ijazah Maulid Habsyi itu dari Habib Zain Al-Habsyi. Habib Zain itu murid dari Habib Ali Sahibil Maulid. Karena Sidin panjang umur lah, jadi Sidin banyak banget yang sempat terdapat Sidin lah. Ulun kada sempat banget karena keburu meninggal lah. Nah itu. Nah karena tahu pernah umpat ke situ, ulun sudah tinggal di Martapura. Jadi akhirnya ulun memutuskan hendak mengaji lawan Sidin. Jadi waktu membaca kitab sifat 20 itu lawan Sidin, ulun kada mengatok lawang. Kenapa? Tanda Sidin ada. Buktinya ada sepeda Sidin, sepeda ontel, ada sandal Sidin. Karena ulun tahu tuh potongannya sandal orang tua. Jadi duduk aja ulun. Ulun bepadah asalnya dulu. Bepadah belang ulun kamanakannya ulun sambat paman. Hendak mengaji lawan pian. Mengaji apa aja Sidin? Ulun mun nyakawa ulun nak belajar sifat 20 Habib Usman Betawi. Karena guru di sekumpul rancak bana menyambat kitab ini. Nah, dan kadada lagi melajarakan. Walaupun akhirnya di akhir umur guru sekumpul mengajarkan itu 3 kali hatam lah. Ulun sempat 3 kali lah. Sempat 3 kali tah. Nah, jadi pertama ulun belajar sifat 20 Habib Usman Betawi itu lawan guru Sarkani tadi. Jadi duduk aja ulun, duduk di pelatar Sidin. Lalu Sidin membukai lawang. Dan hanya dulu assalamualaikum, hanya masuk Jasidin. Kita mulai. Nah Jasidin, sebelum kita belajar, tadi tuh Jasidin, ikam tuh Jasidin, kada mengetuk. Padahal lawang bakancing ini masih mauhum lagi, masih ada kemungkinan. Ada kemungkinan kadada, dan ikam kada menakuni. Tapi ikam yakin. Ikam tunggui sampai jam yang sudah ditentukan untuk belajaran karena ikam melihat tanda ada sepeda dan ada sandal. Lalu ikam tunggui. Nah itu ngarannya Jasidin. Kam yakin gurunya ada. Nah, sudah. Hanya mulai kami membaca sampai hatam alhamdulillah. Kemudian belajar kitab Hidayatus Salikin sampai hatam. Dan alhamdulillah lalu ada 2 orang yang umpat mengaji karena melihat ulun mengaji, lalu orang tuh berdua tuh mengaji. Tapi bila ulun kada kawa hadir, itu belajarnya libur. Kenapa tadi? Karena ujar Sidin, ini pengajiannya anjas Sidin bila anjas kada libur.
Nah, entah. Jadi wan sidin dia tuh nang dulu belajar martabat tujuh, lah belajar kitab nukilan-nukilan nang rasam-rasam tuh disitulah belajarnya lah. Jadi tahu dan sidin sembahyang. Ada orang bah belajar kesanu lalu ampih sembahyang karena sudah memandang hakikatnya lagi. Nah ini lihat orang yang yakin. Jadi bila masih lagi masih ilmu ini jasidin itu kada bakalan kawa dawam, kada bakalan kawa terus menerus ingat lawan Allah. Karena apa? Libaqair rusum masih. Karena masih banyak benar nang tersisa di dalam diri itu tak pandang lawan aturan, tak pandang lawan diri, sehingga banyak keinginan. Lalu keinginan nang dikehendaki Allah, nang sudah Allah padahkan di dalam Al-Quran, nang ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu keinginan Allah, itu iradahnya Allah, gasan kita. Kenapa? Karena dimulai dari nafi dan pakai illa berarti isbat. Itu kalau telah bila kedua nafi isbat, la ilaha illallah berarti isbat, kada ada Tuhan selain Allah berarti Allah aja Tuhannya. Berarti pula bila ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala wama pakai mana via, kemudian wama khalaqtul jinna wal insa illa, nah isbat telah ya'budun, kecuali untuk ya'budun, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu keinginan kita tuh banyak yang kita tinggalkan bila bujur kita sudah dikekalkan oleh Allah, pandangan hati kita tuh ke Allah aja. Contoh bangun subuh tuh ngalih mun nyamelandau nyaman benar. Contoh kadesin gawian itu nyaman tapi begawi uyuh, tapi demi kewajiban perintah Allah untuk napa, untuk mencari rizki gasan kewajiban nang masih terikat dengan kita, nafkah kita, maka begawi nang uyuh tadi kada terpandang lagi uyuh karena itu disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahaji banyak duit nang dibuang, banyak duit nang dipakai ratusan juta munnya hendak nang flus, bila nang biasa sekitar 40 ini para 50-an. Nah itu kada terpandang lagi, kada merasa rugi karena tahu itu gasan Allah nang seorang cintai, karena ini suruhan dari Allah nang seorang cintai, kada terpandang lagi lawan rasa rugi. Nah kayak itu tuh contohnya ta tap jasidin. Kenapa libaqair rusum masih wawasatuhu, sedangkan nang pertengahan, wa nihayatuhu, dan nang terakhirnya atau nang makom muntahinya itu yadumani, kada duanya nang ainul yakin muraqabah, hakul yakin musyahadah, ini kawadawam. Lakinil akhiru, al akhir di sini alif lamnya lil ahdi dzikri memadahkan, wa wasatuhu wa nihayatuhu adwamu, ini kawa jasidin kekal pandangan hatinya, kada tacangangi lagi lawan dirinya, tacangangi Allah aja lagi. Kenapa? Li'annahu musyahadatun bikasfi syirri, karena inya sudah musyahadah dengan terbukanya sirnya rahasia Allah nang nampak di alam semesta, bahasa ekstrimnya tajalli Allah, sudah selesai. Kamana inya memandang, seluas mata memandang, sedalam apa perasaan, seitu jua hakikat pandangan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kada terubah. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Jangan tahu benar aja kita sayangi umur, sayang umur, sayang umur.
Jangan sampai mati kita kecuali kita merasakan keganangan lawan Allah. Nah kalau nang akhirah pulang wahia a'lal maratibil yakin, itu paling tinggi daripada derajatnya keyakinan itu. Fakun, maka jadiakan yasidin biyakinika, dengan keyakinan ikam ma'a Allah fakut. Ya betul. Fakut saja kita. Maka jadiakanlah yasidin dengan keyakinan ikam bersama Allah aja. Mau makan teringat dirimu, mau minum terbayang wajahmu. Di setiap waktu, setiap detikku itu hanya Allah aja nang ada di dalam pikiran kita. Nang lainnya Pang anu ompat singgah denger aja. Kenapa tadi? Anu suruhan Allah tagawi taros. Karena ingat suruhan, ingat nang menyuruh sampai hendak mengaji. Suruhan siapa? Rasulullah. Mbah Nabi memadahkan khobariyah aja Pak. Khobariyah itu dalam bahasa balaghahnya itu khobariyah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Itu khobariyah, kada ada amar di situ. Kada ada nahi di situ. Khobariyah tuh. Tapi lafaznya itu khobariyah bimakna insya'iyah. Artinya itu berita aja Bang, tapi kisah kewajiban. Munnya kisah kewajiban, ini berarti suruhan. Jangan sampai meninggalkan menuntut ilmu ini. Menggawi suruhan Rasulullah disuruh siapa toh? Berarti disuruh Allah. Kayak apa tadi? Karena wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi itu kada bertutur, Nabi itu kada bercakap, kada berbicara, kada memadahkan sesuatu kecuali itu wahyu dari Allah. Menggawi suruhan Rasulullah, mengamalkan sunnahnya Rasulullah, berarti menggawi nang disuruh Allah pada hakikatnya. Bila menggawi nang disuruhnya, berarti ingat nang menyuruh siapa? Huwallah, dialah nang bisi nama Allah, zat nang wajibal wujud, zat nang wajib akal kita meyakini keberadaannya dengan bukti-buktinya. Waktunya habis, terus pada kita ulun kebut jelas sedikit lah. Wa ta'ammul pikirakan di sini pakam bainama yakunu bi amrihi, maksudnya bi amrihi ta'ala min anwa'il ibadati wal mujahadati wa takallufat wa taklifi at-taklifiyah gitu lah. Jadi berapa banyak di sini antara sesuatu nang yakunu yang adalah sesuatu tadi bi amrihi dengan perintah Allah Ta'ala itu min anwa'il ibadat, dari macam-macam ibadat, wal mujahadah dan mujahadah, bisa kada kau dikarasi lagi nih lah, hamuk miknya lewat jamnya aja. Itu at-taklifiyah. Secara bahasa itu pembebanan hukum, ya kan? Dan kaya suruhan Allah tuh terbebani, harus sembahyang, harus berzakat, harus berhaji, harus puasa. Wah, malapahi tenanya nih. Modelnya kayak itu. Berapa banyak orang yang terpandang suruhan Allah itu nang kaya membaratakan, jangan ada bersusembahyangan aja nyaman sakujat. Jangan ada berpuasaan nyaman sakujat. Nih. Wa bainama yakunu bihi, dan antara berapa banyak juga antara orang nang sesuatunya tadi pekerjaannya tadi yakunu nang adalah pekerjaan itu bihi, maksud bihi itu iya bihi ta'ala juga, yaitu dengan
pertolongan Allah min anwa'il minan, daripada macam-macam kenikmatan, wan nafahat, dan limpahan apa kurnia ar-rabbaniyah, kurnia ketuhanan, sehingga inya beramal, inya beribadah itu kada tapandang lagi lawan apa, lawan dirinya, inya nang tapandang beramal beribadah itu disuruh Allah, lalu inya ingat ini nang menyuruh, ini nang mencintai, nang dicintainya, nang disuruh untuk mencintainya, sehingga inya kada merasa berat lagi. Ejak ibarat laki itulah mantuk uyuh begawi nih, sekali datang bini tersenyum ya, kalau molakan kopi, rokoknya dilikitakan, limbah itu pian hendak apa lagi jar, bah oh my ya Allah, hilang uyuhnya tadi. Nah ini tak pandang minnah, ngarannya tak pandang sudah nikmat Allah, sehingga napa semua yang dikerjaakannya itu kadada lagi inya merasa lapah, kena tetap digawe, bukan hakikatnya aja. Ini ada sembahyang hakikat. Nah kalau hakikat sembahyang ada, tapi kalau sembahyang hakikat dusta. Kenapa ulun wani madhakan sembahyang hakikat? Mbak ditakuni, ikam kenapa kada sembahyang? Aku sudah sembahyang hakikat sembahyang. Bila sembahyang hakikat berarti hati aja rasa sembahyang sudah, nih seluruh anggota sembahyang itu sudah aku kerjakan dalam hati. Aku sembahyang hakikatnya. Kenapa kawin? Kenapa makan? Makan tuh syariat, menyuap tuh syariat. Kanyang hanya hakikat. Tapi bila apa? Bila makan masih aja menyuap, kadang masih merasa lapar, masih hendak bakantut, masih hendak ke WC, kada usah jadi muntung. Hakikat itu ucus, syariat itu ban. Biar ucus paling larang sedunia, tapi pian pakai di luar, bungkas paling lawas, paling sepal lah bungkas. Biar bannya tuh dijarat, biar bannya tuh lagi bahari kan maliban tukar ban lah, dijarat pakai apa? Pakai apa aja tuh, bahari tuh ban tuh bila sudah benjol dijarat pakai tali apa tuh, gatah kan, tali gatah lah, kawa aja di bawah berjalan, asal napa utusnya bagus. Ini menang hakikat dijadikan penderan, syariat dijadikan hakikat, dijadikan dalam hati. Allah tulumbus. Jadi dahulu pengarang kitab nang rasam-rasam itu kan orang Kota Baru, nang banyak beredar telah, dan ulun bisi kitabnya dan ulun hatam belajar kitabnya. Itu mendatangi salah seorang abah dari patuhan ulun di Martapura. Sidin ini tinggal di Martapura. Sidin orang Kota Baru. Nah abah Sidin itu murid Datuk Kashful Anwar. Jadi nang membahas tentang hakikat ini datang maelangi lawan nang abah kawan ulun tadi, abah patuhan ulun tadi, nang murid Datuk Kashful Anwar. Sidin datangnya bajuko karena rumahnya di seberang. Sekalinya membahas tentang hakikat sembahyang, hakikat puasa, hakikat haji dan sebagainya, ditakuni Sidin, ikam tadi datang ke sini bapak bejokong, boleh kaji kami sini, boleh kaji kami sini. Nang dipandir hakikat seorang masih makan, nang dipandir hakikat seorang masih hendak lawan bini. Hakikat itu coba aja kalau bahasa guru ulun bahari telah dalami syariat, dalami sifat 20, amalkan syariat dengan jujur, lalu lalu kena rohani kita naik sorang. Sidin madahakan tuh nang kaya membalik telapak tangan gini, hati ingat lawan Allah tuh sidin kaya membalik telapak tangan bila syariat sudah dilaksanakan. Bila syariat kan tapi bujur lagi melaksanakannya, lalu belajar tentang hakikatnya aja. Nah, tuh mahayal tentang hakikat. Wallahu a'lam. Itu aja tah. Jadi ampun maaf, karena insya Allah mungkin kita lewatilah karena
in kunta qa'iman bi amrihi khada'at lakal asbab wa in kunta qa'iman bihi takhadda'at lakal akwan. Ini sudah kita bahas semalam lah. Nah, apa diulang dah karena ulun kada tahu karena kita dengarkan dulu suruhan guru kita, apakah kita teruskan atau kita ulang lagi. Semalam ini sudah terbaca karena talingkau lah semalam. Nah, jadi ini 2 kali pertemuan ini kita sudah menyampaikan ke batas yang sudah kita baca. Nah, ini tentang padilah orang yang sudah pandangan hatinya kadada lagi terpandang lawan diri, terpandang lawan Allah aja. Nah, ini hasilnya. Nah, di antaranya itu tah. Nah, sampai di sini dulu, ampun maaf, minta halal minta ridha. Jadi mudah-mudahan lah dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita tuh ma'rifat nang bujur lah. Ma'rifat nang sempurna, nang sesuai dengan apa nang diajarkan oleh Rasulullah, ulama sampai ke guru-guru kita. Dan mudah-mudahanlah dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Jadi ulun minta waktu sedikit karena apa? Karena kita masih di hari tasyrik, itu kita masih bisa terikat dengan apa takbir muqayyad. Jadi ulun minta paman guru paman Ipin untuk membaca takbiran dulu satu mat kita lah karena kita di akhir majelis kita. Jadi kita membaca Allahu Akbar dulu lah takbir muqayyad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Terima kasih kepada guru kita Paman Ipin. Itu ngarannya takbir muqayyad. Nah, jadi takbir itu ada mursal ngarannya. Mursal itu mulai dari malam hari raya sampai paginya. Nah, itu terus menerus, itu ngarannya takbirnya mursal. Ada lagi ngarannya takbirnya muqayyad. Nah, kalaunya hari raya haji itu takbir muqayyad itu di setiap tempat, di setiap saat bila mengiringi sembahyang, bahkan sembahyang jenazah atau ada pertemuan orang. Nah, kita dianjurkan untuk bertakbir terus sampai kena habis hari tasyrik, sampai asar di hari tasyrik, hari ke-13 daripada bulan Dzulhijjah. Mulainya kapan? Mulai tanggal 9. Nah, tanggal 9 atau hari Arafah. Di pagi Arafah limbah sembahyang subuh li ghairil haji, bagi orang nang kada bahaji itu mulai sudah bertakbiran limbah tuntung sembahyang. Setiap tuntung sembahyang 5 waktu itu bertakbir, baik kita sembahyangnya sorangan di rumah maupun di tempat nang umum. Nah, itu kita dianjurkan untuk bertakbiran. Jadi jangan bingung, kita misalnya ada orang bertakbiran tanggal 9 dari 9 Dzulhijjah atau hari Arafah, hari raya kah sudah belum, itu bertakbirannya aja ngarannya takbir muqayyad ngarannya. Nah, kalau di hari raya Idul Fitri itu bertakbiran itu mulai tenggelam matahari sampai sebelum khatib naik ke atas mimbar, habis sudah. Itu mursal ngarannya terus menerus. Jadi kada lagi dianjurkan limbah zuhur hari raya, kada dianjurkan lagi bertakbiran. Tapi kalau hari raya Idul Adha, selain daripada orang nang bahaji, itu mulai dari tanggal 9 Dzulhijjah atau hari Arafah, selimbah sembahyang subuh itu sudah mulai bertakbiran. Sampai malam hari rayanya mursal, tapi limbah siangnya sampai akhir daripada asar hari tasyrik itu muqayyad ngarannya. Nah, itu telah. Mudah-mudahan kita seberataan termasuk menjadi orang yang membesarkan nama Allah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخير في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمنا واخواننا واخواتنا وقرابتنا وجيراننا ومن تعلق بنا ومن حبنا، خصوصا في مجلسنا هذا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، واشرنا وإياهم من زمرة النبيين والصديق والشهداء والصالحين، وارزقنا وإياهم كمال الرضا على قضائك وكمال الصبر على بلائك وكمال الشكر على نعيمك وحسن الظن بك ومن جميع خلقك. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبا معلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم استرنا يا الله بسترك الجميل. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل ممن خلف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Kafaratul majlis lah. Subhanakallahumma wa bihamdika.